Moldovanın naţional teatru premyerası avşamı her yılın sonunda geçiriler. Burayı katılêrlar Moldova devletin profesional teatruları. Onnarın var hakı burayı yılın süresindä gösterilmiş spektakllerinnän çıkmaa. Bu yıl yarışmakta pay aldı 42 spektakli. Dionis Tanasoglu adına Gagauz milli teatrusu "Körlerin dünnesi" spektaklisinnän çıktı. В первую очередь хочу сказать, выразить огромную благодарность нашему коллективу Гагаузского национального театра имени Диониса Танасоглу. En ilkin isteerim şükür etmää teatrunun uzmannarına, siiredicileri, angıları gelerlär bizä, hem büük saygı bizim dostlarımıza hem kollegalarımıza Pridnestrovyanın Ranetskaya adına devlet teatrusundan Dmitriy Ahmadiyeva hem Olga Yakimenkoya, angıları yardım ettilär bizä spektaklinin horeografiyasını hem plastikasını düzmää. Bu ödül verer bizä kuvet ileri dooru da üüseklää dooru gitmää. Это для нас вот некий такой ещё аванс на то, чтобы мы теперь, мы просто обязаны не опустить планку, на которую мы поднялись. Dionis Tanasoglu adına Gagauz milli teatrusu her yıl pay alêr teatru ödülleri yarışmasında. Ama bu yıl kabledilän ödüllerin sayısı şaştırdı herkezini, nışannadı teatrunun öndercisi Mihail Konstantinov. Biz beş ödül kazandık. Beş ödül getirdik evimizä. Bu çok önemli, meraklı da bu ödülleri, ani biz kablettik, vererlär bizä taa çok kuvet, ani biz durgunmayalım, işleyelim taa ileri dooru. Bu yıl Dionis Tanasoglu adına Gagauz milli teatrusu 25-inci yıldönümünü nışannêêr. Bu yılların süresindä aktörlar kendi beceriklerini gösterdilär diil sade Gagauziyanın hem Moldovanın sţenalarında, ama başka ülkelerdä dä. 25 yıl içindä bizi teatrucular, kritiklär, eleştirmennär Moldovanın, onnar bizi gördülär da söledilär, ani gagauzlar lääzım alsın bu premiyaları, çünkü onnar hak ederlär onu. O üzdän sanêrım, ani bütün Gagauziya sevindi bizim adımıza. O kadar sevindim ki, o kadar duygulandım. Çok şükür ederim te onnara, kim bizä verdi te bu payları. Evä geldik açık üreklän, sevinmeklän. Bizim evimizä getirdik beş bölä nominaţiya. Gagauz milli teatrusunun uzmannarınınnan kazanılmış ödüllerin arasında artistik öndercilii ödülü, en ii horeografiya ödülü, en ii karı rolü ikinci planda ödülü, Pötr Barakçı adına premiyası hem yılın en ii dramatik spektaklisi ödülü, angısı "Körlerin dünnesi" spektaklisi için verildi. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.